Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскомы валтӥсез бордысен. Туннэ шаерамы утчало 26 адямиез, со арлыдоос но, пиналъёс но. Та ужын полицейскойёслы юрттэ 18-тӥ регион огазеяськон. Вотэс бамъёсын герӟаськем кышкытлык: кызьы утёно пиналэз. Юанъёслы валэктон сёто элькунысь егитъёсын ужанъя министерство. Эгра каргуртын азьпала улыны оскон сётӥсь адямиос ужало. Секыт улон югдуре сюремъёслы юрттэт «Под крышей дома своего» нимам фонд. Ивортэк ышемъёс. Туннэ шаерамы утчало 26 адямиез, со арлыдоос но, пиналъёс но. Нуналлы быдэ кин ке но ыше тэльын, кин ке пегӟе дорысьтыз. Нуналлы быдэ полициын сизьым котыр заявлениос куто. Нош ар ӵоже лыдпусэз басьтоно ке, 2000-лэсь ятыр люкаське. Адямиосты утчало уголовной розыскын, но табере соослэн вань юрттӥсьёссы. Ас мылкыд каремзыя ышем адямиосты утчасьёс асьсэды «Регион 18» нимало. Туннэ полицейскойёс соосты доразы ӧтчазы. Мерлыко огазеяськонлы ар гинэ, нош соос уно сю адямиослэсь улонзэс утьыны быгатӥзы ни. Со нылпиос но, арлыдоос но. Гужемзэ адямиос ӵемысь тэльёсы мыно, отын ик ышо, нош арлыдоос понна тросэз соос пӧлысь эмъюмъёслы луыса уло. Котькуд минут, час туж дуно. Волонтёръёс шуо, адямиез улэпен шедьтыны кык нунал гинэ вань. Туэ соос куать муртлы юрттӥзы, ваньзэс ӝог эмъюрттэт сётон автомашинаен нуизы. Полицейскойёс пусъё, «Регион 18» группалы луыса уж ӝоггес мынэ. Уго интернетысь мерлыко вотэсэ куштэмъялон соку ик уно калыкез люка. Нош огъя лыдпусъёсты верано ке, туэ 16 ышем адямиез улэпен шедьтӥзы, 19-эз шуэрес учыръёсын быризы. Али тодмо ӧвӧл 26 адями сярысь ивор, 10-эз соос пӧлысь пиналъёс. Шаерысь сюресъёс вылын выльысь секыт учыръёс пусъемын, нош ик адямиос улонысь кошкизы. Одӥгез ДТП Якшур-Бӧдья тракт вылын луиз ни валэн. Руль сьӧраз пукись водитель ваче мынӥсь сюрес вылэ потӥз, фура улэ пыриз. Быриз ачиз 42 аресъем водитель но пассажирез. Мукетыз авария пусъемын толон ӝыт Дэри ёросын. Легковой автомобиль ваче сюрес вылэ потӥз но фура машинаен шуккиськиз. 21 аресъем водитель быриз. Сюрес инспекторъёс пусъё, азьпала мынӥсь машинаез кельтон понна ваче мынӥсь сюрес вылэ потэм тросэз авариослэн мугзы луэ. Руль сьӧры кемалась ӧвӧл пуксем муртлы сюрес вылысь югдурлы шонер дунъет сётыны секыт. Бырем водительлэн стажез кык ар гинэ вал. Эшшо одӥг кышкытлык, но таяз учыре со вотэс бамъёсын герӟаськемын. Кыӵе огинъёсын пуко пиналъёс но малы интернет кусыпъёс улонысь кошкон учыръёсын йылпумъясько. Соин ӵош кылдэ мукетыз но юан: кызьы утёно пиналэз. Юанъёслы валэктон сёто элькунысь егитъёсын ужанъя министерствоын. Нимысьтыз анай-атайёслы соос тупен-тупен ваньзэ валэктӥсь брошюра кылдытӥзы. 17 аресъем Миша ас ёзъёсыз сямен ик интернетын мылокыдо пуке. Мерлыко огинын аслэсьтыз бамзэ тямыс ар талэсь азьло кылдытӥз. Отын, шуэ, огкадь ӧръёсын тунсыкъяськись адямиосты капчи шедьтыны. Ну, нырысь просто эшъёсын вераськисько вал и шудонъёсын пукисько вал. Ну, особо шудонъёс азьло ӧй вал. А али, ну, оло мае лыдӟыса кыллисько ини, иворъёс разный. Маин тунсыкъяське пияш, нокин солэн эшъёсыз пӧлын тодэ анаез но. Наталья ачиз мылокыдо вотэс бамъёстӥ гожыръя но чакласькыны тырше. Пыдэстэм интернетын трос кулэтэмез. Пие тани ӧжытгес соин выре, нош нылы тросгес, шуод-а, мар-а, мон сое куддыръя тышкаськисько но, со кемагес пуке шуса, ӧжыт тросгес оло мае но, ну, кулэтэмзэ учке, шуод-а, мар-а. Но мон чакланы тыршисько, куддыръя лушкемак но пырасько соослэн бамазы. Чакланы зэмзэ но кулэ. Эшшо умойгес луоз пиналлэсь вотэс бамъёсызлэсь парольёссэ тодыны. Озьы капчигес эскерыны, кыӵе бамъёсы пыра, кинэн кусып возе. Сыӵе амалъёс нырысь ик ассэ нылпиез утён понна кулэ. Туэ гинэ элькунамы вотэсын 50-лэсь ятыр кат тӥян учыръёс пусъемын. Одӥгез соос пӧлысь толалтэ вал. Быдэ вуэмтэ нылаш ассэ быдтӥз. Берло гинэ тодӥзы, пинал кулонлы сӥзем огинъёсын пукылэ вылэм. Трос учким пӧртэм сайтъёсыз и адӟиськом, что отын ужало специалистъёс, профессионалъёс, кудъёсыз егит адямиосыз шузимето дыр, шуом, и та проблема со тросгес но тросгес. Кызьы семьяез но нылпиосты сыӵе учыръёслэсь утьыны, валэктыны басьтӥськизы элькунысьтымы егитъёсын ужанъя министерствоын. Кылдытӥзы нимысьтыз инструкциен брошюра. Соин тодматскыны луонлыкез вань котькудӥзлэн. Инструкция егитъёсын ужанъя министерстволэн сайтаз интыямын. На самом деле это методическое пособие, оно и помогает закрывать и порнографические сайты, сайты, пропагандирующие насилие, сайты, пропагандирующие наркотики, жестокое обращение, экстремизм. То есть она для широкого круга пользователей, широкого круга применения. Та дырлы ӧнерчиос кышкытлык вайись кык вотэсо гинэ пытсаны быгатӥзы ни. Оглом отын 240 сюрс подписчикъёсыз вылӥллям. Пӧлазы Удмуртиысь но. Солы луыса ӧнерчиос анай-атайёсты сак луыны косо. Нылпи уен-нуналэн интернетын выемын ке, мылкыдыз куашкамын, кирӟегъяське яке ас пушказ ворсаське. Сюлмаськыны кулэ ни. Анастасия Тутаева, Юрий Зелененький, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь радиозаводын сотовой сигналэз кужмоятӥсь тӥрлык кылдытӥзы. Со кыдёкын интыяськем гуртъёсы но умой герӟет вуттыны юрттоз. Выль ӵектос аспӧртэм. Быдэс дуннеын сыӵе оборудование ӧвӧл. Ижкарын кылдытэм выль техникаез туэ гинэ поттыны кутскизы, выль ужен тодматӥзы элькунлэсь тӧрозэ. Та цех али гинэ буш улӥз, экономикаын секыт югдур кылдэмен производство дугдытэмын вал, но заводын шедьтӥзы амал: сотовой сигналэз кужмоятӥсь тӥрлык кылдытӥзы. Выль ӵектос аспӧртэм, сое быдэсак заводын ужасьёс малпазы но лэсьтӥзы. Элькунлэн тӧроез проектлы вылӥ дунъет сётӥз. Импортозамещениен герӟаськем проектъёслы нимысьтыз саклык кема дыр ӵоже висъяське ни. Уго ӵапак соослы федерациысь но коньдонэн юрттэт сётӥське. Та проект ӵапак интыяз, нош со выль ужан интыос но, уждун но. Шаерын гурт удысын кутӥськись музъемез чаклалозы. Муос куинь ар ӵоже уже уг кутӥсько ке, соосты кузёлэсь талалозы но торгъёсын вузалозы. Таӵе уж федерал катэ пыртэм воштонъёслэн куронзы. Элькун парламентариос та ӵектонэн потӥзы Федераци Кенешлы Москваын Удмуртилэсь нуналъёссэ ортчытон дыръя. Кун Кенешлэн тӧроез пусъе: табере куштӥськем муосты зэмос кузёос кие сётыны луонлык вань. Эскерон-мониторинг шаерлэн вань ёросъёсаз ортчоз. Эконунал фестиваль, «Инвожо» праздник, научно-практической конференциос но мукет ужрадъёс ортчытыны чакламын вуоно арын Удмуртиын. 2017-тӥ ар Россиын экологилэн ареныз ялэмын. Сое шаерамы радъянъя комитет нырысетӥ кенешоназ люкаськылӥз. Арлэн ӧтёнэз но тодметпусэз быръемын ини, ивортӥзы кенешонын. Али арлы план юнматоно. Солэн ӵектосаз шаерамы ортчытоно кӧня ке ужрадъёс пыртэмын ини. Соос пӧлын элькунлэсь экология электрон атлассэ кылдытон. Озьы ик бадӟым тиражен география атласэз поттон. Нырысь лыдъям-чотамъёсъя, со 1 200 000 манет тыр усёз. Планысь мукет ёзэтъёсты быдэстон понна но коньдон уно кулэ луоз. Соин валче тодосчиос бадӟымгес саклык висъяны ӵекто адямиен ужанлы. Технология кулэ ужаны адямиен, разработать карыны научной, практической технология. Ведь адямиен герӟаськемын со, жуг-жагъёс но уно ведь, отходъёс но уно ведь. Со куд-ог та моментъёсыз тупатыны быгатысал адями но. Ну, жуг-жагез бичан ведь луэ. Вот субботникъёс кулэ луыны. Туннэ нуналысен пыласькыны уг яра Чупчи шурын. Таӵе вазиськонэн потӥз Роспотребнадзорлэн элькун управлениез. Ивортон интыямын Глазкар администрацилэн сайтаз. Ӧнерчиос эскеризы шурысь вуэз, отын термотолерантной бактериос шараямын. Матысь нуналъёсы ини Глазкар пляжын пыласькыны уг яра шуыса ивортӥсь пулъёсты интыялозы. Огназы кылем арлыдоослы, трос нылпиё анайёслы, шуг улон югдуре сюрем семьяослы азьланяз улыны оскон сёто. Эгра каргуртын «Под крышей дома своего» нимо дунтэк юрттэт сётон фонд ужа. Кулэяськисьёслы дӥськут, коньдон, корка пуш арбериос бичало, юрт котырын лэсьтӥсько. Туннэ нуналлы фонд чотын юрттэт басьтӥзы ини 10-лэсь ятыр семьяос. Это наш кот Василий, наш семейный. Как дом сгорел, он так и здесь проживает. Елена Коннова нылпиосыныз ӵош кочышсэ сюдыны ӝуам бервылъёс вылэ котькуд нунал вуэ. Ньыль квартираё юртын тылпу 21-тӥ пӧсьтолэзе уйин гомӟиз. Борддор сьӧрын огназ улӥсь юэм воргорон тамак пумен умме усем. Семья соку мукет ёросын куноын вал. Вылаз дӥсен кылем нылкышнолэн али бадӟым сюлмаськонэз. Пиналъёсты выль дышетскон арлы дасяно. Ёрос кивалтэтысь вуэм юрттэт тырмыт уз луы. Родственники помогли, часть подруги, ну вот одежды детям. Администрация нам помощь выделила, 3000 рублей материально. Даже смешно. Ну вот квартиру, конечно, нам жильё дали. Пока на 5 месяцев заключили договор найма на квартиру. Ну, вот сейчас нам помогают благотворительный фонд «Под крышей дома своего». Дӥсь, пыдкутчан, коньдон. Фондысь вуэм юрттэт нылкышнолы азьланезлы оскон сётӥз. Нош кӧня соос кайгуэн, секыт югдурен огназы кылем адямиос, вера Михаил Дьяконов. Фондэз кылдытӥсь нырысьсэ корказы ӝуам семьялы 2014-тӥ арын юрттӥз. Со дырысен мылкыдызэ сия. Анжелика Ситникова ньыль нылпиоссэ огназ будэтэ. Вуж коркан сюлмаськонъёс трос люкаськемын. Али фондысь ужасьёс электроизъёсты вошто. Кезьытъёс азьын тупатозы куашкан калэ вуэм гурез но. В 2004 году вот построили печку. И вот так ничего ещё не делали. Скоро отопительный сезон начинается, всё равно надо подремонтировать. Туннэ нуналозь лэсьтӥськон удысын ужась огазеяськонлэн кивалтӥсез ӵош ужась эшъёсыныз дасо пала семьяос доры вуылӥзы ини. Пу пилилон но лымы сузян, коньдонэн но дӥськутэн юрттэт. Фондэз кылдытӥсьёс басьтӥсько корка пуш ужъёсты быдэстон борды но. Юрттыны калыклы, кудӥз ӝуаса тани домаез но ӧз кыльы, семьяослы, кудъёсыз анайтэк, атайтэк кылемын, пересьёслы, кудъёсыз войнае ветлэмын но юрттӥсьсы ӧвӧл, вот соослы юрттыны тыршиськом. Администрация трос коньдон выделить карыны уг быгаты, а семьялы тани номатэк но кылемын ке, всё равно соседъёс, калык, кудъёсыз быгато юрттыны, мыным потэ, озьы можно ӝоггес юрттэт сётыны. Таӵе фондъёс ужаны кулэ котькуд ёросын, шуо юрттӥськисьёс. Нош Эгра каргуртын но ёросын улӥсьёс, юрттэтэз кулэ карисьёс, «Под крышей дома своего» фондэ вазиськыны быгато. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь трос нылпиё но начар улӥсь семьяос коньдонэн юрттэт басьтозы. Со чакламын семьяысь пинал нырысетӥ классэ мынэ ке. Компенсация сётӥське одӥг пол, берыктӥське дӥськут но пыдкук басьтэм дун. Коньдонэн юрттэт 4000 манетлэсь бадӟым луыны уг быгаты. Компенсация басьтон понна 15-тӥ коньывуонозь куриськон гожтоно. Заявлениосты куто Ижкарысь ёросъёсысь мерлыко юрттэт сётонъя управлениосын. Балезино ёросысь культура юртъёсын ужасьёс бадӟым шулдыръяськонлы дасясько. «Ныл брага» нимаське со. Вашкала дыръя та сям-йылол сӥзьыл бусы ужъёс бырем бере кык гуртъёс куспын ортчылэ вылэм. Мугез — егитъёсты паръян. Ёросын туннэ улӥсь уноез арлыдоос ӵапак ныл брага улсын тодматскемын. А ныл брага юон пӧлысь, пе, брага гинэ пуктылӥзы. Тань эмезь мар ке тӥни соосты тань люкаса брага со гурт пуктылӥз, кин доры лыктылозы вал. Тӥни со брага, главный атрибут, а мар-а шуод, сое, пе, пуктылӥзы сэреге, и со брагаен сектаськылӥзы. Нош туала ужрад кудӟытӥсь юонтэк ортчоз. «Люк» культура юртын ужасьёс сценариязы берпуметӥ воштонъёссэс пусъё. Шулдыръяськон ортчытозь дыр трос ӧвӧл ни, толэзь пала кылемын. Соослы ужрадэз усьтыны оскемын. Театрализованный возьматоназы егит нылъёсты но пиосты кыскозы, вашкала шудонъёсты, кырӟан-эктонъёсты дышетозы. Шулдыръяськонэ ёросысь вань гуртъёсысь быръем егитъёс пыриськозы, ог-огенызы тодматскозы, оло, вашкала сямен паръёс кылдытозы. Удмурт кырӟанъя «Элькуновидение» вожвылъяськонлы дасяськыса, Пичи Пурга ёросын асьсэлэсь конкурссэс ортчытӥзы. «Ёросовидение» 20-лэсь ятыр кырӟасьёс пыриськизы. Озьы ке но, пичи пургаос малпасько на, кинлы осконо ёрослэсь данзэ утьыны таяз «Элькуновидениын». Та дырозь ми озьы ӧм быръе бере вал, всё-таки учкиськом вал, чтобы кырӟан мед тупалоз, ӧвет мед тупалоз, кылбурез мед луоз, быдэстӥсез но яркыт, кин ке но выль ним. Татын сыӵе милям куронъёсмы пуктэмын ӧй вал, соин ик, малпасько, ми всё-таки ӵош люкаськом, кенешом, учком, может быть, шуом, не нырысетӥ инты мыноз, а кин басьтоз куинетӥ инты. Пичи пургаослэн сюлмаськонзы валамон. Валтӥсь «Элькуновидениын» сяна, кылем арын соос конкурслэн эктӥсьёс но егит кырӟасьёс понна радъям люкетъёсаз но вормизы. Пакӟалэн вылӥ лёгетаз возиськон понна зол тыршоно луоз. Угось нырысетӥ инты понна нюръяськон туэ эшшо но ӟырдытгес луыны быгатоз. Нырысьсэ «Элькуновидение» пыриськозы мукет улосъёсысь но кырӟасьёс. Тодады вайтом, конкурслэн валтӥсь люкетэз ортчоз Ижкарын 22-тӥ коньывуонэ. Отчы пыриськыны мылкыд карисьёслэсь куриськонъёссэс басьто 30-тӥ куарусёнозь. Финн-угор дуннелэн лулчеберетъя шоркарез быръемын. Со Карелиысь Вокнаволок гурт. Та гурт зол герӟаськемын Элиас Лённротлэн, Калевалаез гожтэм муртлэн нимыныз. Уго бадӟым люкетэз рунаос ӵапак татын люкамын. Туннэ Вокнаволок гуртын 200 коркаос но 500 мурт улэ, соос пӧлысь тросэз, 85 процентэз, карелъёс. Ватсалом на, финн-угор дуннелэн лулчеберет карез вожвылъяськон 13-тӥ арысен ортче. Конкурсын нырысетӥ вормись вал Шаркан ёросысь Быги гурт. Таӵе иворъёс вуттӥзы туннэ тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Пумиськом ӵуказе огдышем дыре. Ӟеч луэ.